Akazana ngo Sinayereyumuwe. Arugudo. Hajya ntugire ngo nibinde yego. Twavuganye ye nzabona umujama ngo uri hehe, ngo fata imoto ngo usanye ngaha riririririri no mu Kamenge. Nshitse ngurumva ngo nashanga dupange ngo mariage yanje ngo izoba mu kwa kane. Arambwira amajambo ari hagati y'igihumbi n'umuriyaridi. Tujya imisani ikomenya amatwi aceza, amatwi akagororoka, aje usanga yagiye ku ruhande rumwe ameze neza ngo fye ameze bayagorora ripasi n'abantu barenga nk'igihumbi bambwira ngo umugabo nka wewe ngo ukaja kwiradiyo ngo ukabira nk'impene ngo nta soni. Mukurukuru, ni byinshi ku mateka yawe byagiye birahindura amateka yawe, ariko turakuzeho imana yo gutwenza, impano yo gutwenza. Turafise the time of smile, time of smile, urumva ico arico? Nibaza yuko wewe wakivuze wewe ucumva. Je ntacyo numvise. Ntaco wumvise? Oya. Nk'uwo kubwira ngo ciye imbere y'ingoro nikora imboga siba ingoro ntereka imbega imbere y'ingoro, wabisubiramo? Burya urazi ikintu uzohora usubiramwo mu buzima bw'iwawe, nibakubwira bati harura aya mahera, uzuyasubiremwo. Ni ukuvuga muri make atari amahera ntushobora gusubiramo? Oya, ni nk'uko bakubwira ati harura ibi biro vy'umuceri, ibiro vy'ibiharage, amabido y'amavuta, uzubiharure. Ibindi vyo ntivyemerewe. Ibintu uzovyihoza kubera ushobora guharura nk'ibiro 10 vy'umuceri ukavuga ati bibiri nanjye ndabishiriye abana. None nk'aya majambo ico mpava nshira umwana ni giki? Muramubona ni mukurukuru, iyi ni the time 257. Akubwira ngo ku bantu bari bifuza mukurukuru uyu munsi nibaza ko akanyota karaheze. Mukurukuru, ni igiki wobwira abantu bakunda kugukurikira cyane, kuko urafise abafana? Icyo nababwira, nabasaba yuko babandanya bankurikirana, hanyuma bakanashyigikira mani, bakanashyigikira suko mani, bakaraba nyine ukuntu vyogenda. Erega kenshi ari ibintu burya wewe udatahura neza. Abarundi turafise ingorane. Abarundi kugira ngo bagushigikire, ebana, bagushigikira ari uko upfuye. None ko abarundi turafise ingorane kera, mugabo abakera bavuga ngo ingorane, ibintu bya kera byitwa ingorane n'ibiki? Wowe uri uwa kera. Niyo nagusubiriremo naho nawe uri uwa kera, umuntu wese afise ahakera hiwe. Abarundi rero barakunda agapfa, bakunda uwapfuye, bakunda gushigikira abapfuye. Uti gute? Uravyumva, wewe uze upime umunsi umwe wipfishe wewe gusa wisinzira yerehe wisinzira. Yeah. Ntuvuge, hama umugore wacu atangaza atega ntuze yapfuye, uze urabe abantu bazoza. Yacishe. Uze urabe abantu bazoza, uze urabe abazorira, kuko uzoba ubumva, kuko nivyo uzoba wagize, uravyumva. Hama rero abashaka umugore wawe kubera akiri muto ngo 10,000 ngo urifashisha, urafata 5 wifashisha ngo iventi, urumva nabazi ko niwamara gushika ku mpanda bazahoraga kumuganiza ku mugoroba, ariko ukiriho ntibageza. Urapima nura urabe kandi n'umwe aza isanda, icyo bita isanduku, 100,000 ngo uyu yararirimba ngo yogoshe amatafari mu Kayanza niyo bazoyakura rimwe riguzwe make n'amafaranga 100, itafari rimwe ryo kuza kugushirako gusa, ngo atizo kujako ngo amakaro, bagatembera Asiatike yose barondera amakaro bashira kumva ari wapfuye, uravyumva. Rero ivyo nibabirekeye mani, ufise 1000 ndakimpa ubunyene. Aguhereze. Amwe ndakijya Apana uzoza. unyakunda. Apana uzoza. Afise 10,000 nayanzane, ufise 100,000 mbwira ati simba shaho ndaguhe n'ibiharage. Mugabo ingorane uzabumva abantu bakubwira ngo ajya kuri ngo kuri Rema ngo rakara ngo iradiyo ya mbere ihemba amafaranga menshi ngo ni Rema. Ngo turabizi ngo rakareka ukamengo kuri Rema naho baba bafise uruzi nka Tanganyika bajya kuyadahamwo kugira ngo Abo ni muri babandi, ni muri babandi baba. Ukamengo kuri Rema bagenda muri Rusizi, kuko ugiye muri Rusizi ajya ngo uteregera ntushaka kuvayo utaronse isomvyi ukurayo makoke canke isaradini, niko biri hajya mu Rusizi, naraharovye jewe yego no kuri kwimana. Urumva rero abantu rero nk'abo bakivuga gutyo, abantu bagukunda kuko ukunda ku munwa nivyo. Ni nkuko uzoronka abagore benshi bagukunda, abakobwa benshi bagukunda. Mugabo. Bose barifuza gukunda abakobwa, bakifuza kubona abagore. Uzobabwira ati ngo rero duhanire kwa ntuzeye tikugira mu mbone, ubahamagare nka 10 baze bashike bicare hahantu. Uzamumva bamwe batangura mbere bose bavuga Ikirundi, usanga ngo wowe nawe uyu ngo tutaikara hivi. Kandi bakubwiye ko bagukunda, bifuza kukubona, waje kugira ngo bakubone. Ngona ujama. Ngona ujama. Sango tulikia kufanya Sango nini tulikia hapa? Kufanya nini hapa? Kandi mwako muganira mu Kirundi. Ni wowe niki ndizi amabeze hafi n'ubwango bukavako, wewe nubona ko hasigaye uwataka kuza imvi. Aha nyene kuri amabizu hariho abagitumye bugenda, ariko kugira ngo bagende gukora mu ntuze hajya bose basama, ukaza wumva umwe aratangwa ngo mimi sina ta déplacement, ngo ningikuwa na déplacement mingi kwa rishaenda. Ko twari tuvugana Ikirundi gihe waza, none ubaye mu Tanzania ryari kabisa, ubaye mu Kongomani ryari? Subiza mu Kirundi kabisa tuye kaza utanga kuza ngo Ngona wisho. Uravyumva ngo mimi nikuona ni star kukumbe ngo hana kitu. Biramaze kugushikiye? Oh, rimwe canke kabiri. Je ndafise abahora bambwira turifuza kukubona, ati ndaje. Ugashika. Hashika nkarindira ko uzombwira ati none ufata iki, bakugirira iki? Hamna ntawe. Nawe mugabo ntuhora uca uvuga ngo wowe nawe ucama. Jewe ndabihweza nkavuga ati nta kundi, kuko jewe jenyene mba navuye muhira ndabizi byinshi, mba ndabizi. Hari n'igihe mpora mbwira nk'abantu ati ngo tugende urabe ko hari icyo aguha, ko hari ikintu cy'ingirakamaro hava duha, ntabwo nitwe twisopa titugende. Neza cane. Hajya rero kumva umugore agutelefone cyangwa umukobwa wa hano kugira ngo ndagukunda chérie, chouchou, ntuze uti ibyo uriko urakora Uramwirukiye. Uramwirukiye. Banza ukore akazi. Banza ukore akazi winjize 10 000, wewe niba uhava umusigira 500, nawe ukagenda uvuga ngo niwe ngiye kuyatora nkwambure utaha buhene. Hanyuma rero nuko niko vyogenda rero, babanye gukunda mugabo babane badukunda, nta ngorane, kuko niko biri, kuko abakunzi burya ni benshi. Hari abagukunda kugira ngo bakubone, n'abagukunda kugira ngo baguhe ibintu, n'abagukunda kugira ngo bakwice. Ibyo byose uzoza ubimenya. Umuntu akaza akavuga n'ibyabiwe, none ntuzi ukuntu vyagenze kuri Yesu. Baramugambaniye sha, baramugirira nabi. Ni kubera iki? Yari mujama we, barakundanye sana, yambwiye ati: "Oh, ule ni jamaa yangu tuna Jamaa yangu sana ule mnipatie Ndamubahiriza kabisa." Abandi bose nzi ko bari batinye, bari batinye. Nuko rero mu bajama bawe rero nibo baca bakakujengera hari indani mwa ndani, ugaca usanga rero ururiye indege utari kurira indege. Baramaze kukakujengera? Oya, jewe ndiko ndavyihweza, bageze kukanjengera mu mata. Nico catumye mpeba amata, yego no kuri kwima. Ubu rero amata? Kanjengeye mani. Reka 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 reka, hewe yataba uwera uriya wo mwijuru, muga mvuze uwera simba mvuze umuceri. Oya. Oya, cyangwa mbe mvuze gasembe. Ubuvuzi. Mba mvuze Imana, yataba Imana ubu mba nkora ndarayo, yego basi. Baba baraje nawe bavuga ati wowe nawe ujama. Baza hapana, wona wijama, baba baraje bazana ya makaro, nicyo nashatse kuvuga. Alikuwa ni jamaa yangu sana. Amakaro meza meza nyerera, ukamengo ndayabona, amaparufe ku mpompa. Hajya rero ukibaza ngo uriko urampompa ry'amaparufe kubera urukundo, hajya uwapfuye ibonye mu pompa ry'amaparufe baba banka ko banukira. Nico kiba cabajanye benshi. Ntugire ngo ni urukundo, hapana, basikudanganya. Hama kandi rero ikindi kintu agenda kubwire inshuti yanje, hajya rero hari n'abandi bagukunda bakaguha inzoga ukanywa ukaboregwa, kibaza ni urukundo, bashaka kubona ukuntu uboregwa. Bakwige, bakwige. Bakwige baze baronke ibyo bavuga ejo cyangwa hirya y'ejo, ngo ijya mboregwa kugira ngo aregwa akisobako ngo ujye hey, nibyo baba bakeneye kuwa sasa makini. Umuntu aravuga ati ngo dusangire irengo, ati narakiriye Yesu, narakiriye Yesu kabisa. Babwira nka kumwe Ati kwa none ngo dusangire basi amafana, ati ndatinye inzuki, kuko inzuki Zikuri. zihamana n'ibintu bisosa. Ise ngaro kumva umota kw'ifana uzaba ngo hajya nicyo gituma uzose abantu benshi baribwa n'inzuki. Urazi hajya abantu benshi baribwa n'inzuki kubera iki? Kubera baba bari imicungwe, imandarena, imihwi, amasitro, amafanta yose muri rusange uzabakoko. Inzuki ntizikura. Ntimuzabonana mpu, erega ruwamaze rukaperereza rugaca ngaha. Ruririmba. Kwigira. Rukakadebereza. Ngo uyu mugezi rumengo yanyoye ikoka ngo. Shaka zara ngo Rugudo. Hajya ntugire ngo nibinde, yego. Ne kuri The Time 257, urakoze kuba watwishuye. Namwe murakoze cyane. Icyo woshikiriza? Byinshi cyane, n'undi munsi. Ntacyo, twizere yuko n'ubundi munsi ritakurondera tuzoba duhari. Muga pana icyo ntanga, icyo nshikiriza. Ni igiki wobwira bamwe rero mu bari bagutegereje, mu bari barindiranye igishika ijambo ryawe? Icyo nababwira, nababwira yuko mubandanye bakurikirana ibiganiro byanje. Ndafise ikiganiro cyitwa Janda Janda, kiba kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu, gitangura saa 3 gushika saa 4. Ndafise ikiganiro cyitwa Kajegeza, kiba kuwa kabiri kuva saa 9 gushika saa 10, kikaba samedi kuva saa 2 z'ijoro gushika saa 3. Nkagirira n'ikindi cyitwa Curaranza Irema, kiba kuwa gatanu kuva saa 5 gushika saa 6. Nkagira ikindi cyitwa Shishikara, aho tuvuga ku bijyanye n'ibikorwa rusangi, kiba kuwa gatandatu, gitangura saa 2 gushika saa 4. Bazoze rero barabikurikirana cyane, hama kandi bakaza barantumira kwanima ciwe. Sincagura idini. Yagiye. Sincagura idini kaje, sindaba umugambwe, sindaba iki. Wewe urampamagara gusa ukambwira ati: "Jewe nshaka ko ndyohereza urubanza." Akira kubaha. Yi, nta ngorane kabisa, nkaza. Nturi mu basitari bazimba, mugabo. Jewe nozimba gute shaho? Hariho na bushiri ntazimba, jewe nije noza kuzimba kandi bose birukira inyama, amaburete, amasosiso. Jewe urumva nije nozimba. Hanyuma rero nkabahamagarira kandi yuko babandanya bagira urukundo hagati yabo, bagakundana, tugakunda kandi igihugu cyacu, tugakunda n'abavyeyi kandi tukabubaha. Hama rero tukabandanya dukora iterambere kugira ngo dushobore kwiteza imbere, bagakunda umuziki cyane cyane kugira ngo abaririmbyi nabo batere imbere, bagakunda abacomédien, kuko urashobora guhana n'umuntu. Ugenda amaze guhana n'abantu barenga nk'igihumbi, bambwira ngo: "Umugabo nka wewe ngo ukaja kwiradiyo ngo ukabira nk'impene, ngo nta soni." Hari uwambwiye ngo nk'ubu ngo utashe, ngo umugore wawe ngo aravuga ngo umugabo aratashe. Uwundi muntu akambwira ati: "None nk'ubu wewe abana hajya barakubaha kuri se?" Ntibamenyereye ko ari umwuga. Umwuga n'umwuga. Umwuga n'umwuga. Baracadusuzugura cyane, nibeka kudusuzugura. Nk'ubu nagenda kubwira, hari igihe hari umuntu yampamagaye ngo nje kumuhanimira mariage. Ndamubwira ati: "Sawa," ati: "Jewe nzoza." Ati: "None utegekanya gute gusa nawe uko jama?" Ndio niko jama. Sasa nikirantani nikifika nyumbani, batoto wanakiniuliza: "Papa unatoka wapi?" Tabambia ngo wewe uraza gusa, tuzobivuganira hehe? Je tubivugana hakiri kare, hama nkaza nje gukora igitwavuganye. Ye nzabona umujama ngo uri hehe, ngo fata imoto ngusanye ngaha riririririri no mu Kamenge. Nshitse, ngurumva ngo nashanga dupange ngo mariage yanje ngo izoba mu kwa kane. Arambwira amajambo ari hagati y'igihumbi n'umuriyaridi tegome. Ngurumva rero ngo jene nateguye isoda ngo ya 10,000. Ya, bimbwire mu Kirundi niho novyumvira, kuko soda si Kirundi, 10,000 si Kirundi. Bimbwire neza mu Kirundi, ndacumvikana. Uri naguteguye agafanta k'10,000, gashaka ifanta ubonye umenye igurwa 700 niba atari 800. Mu 10,000. Wategura ifanta y'10,000 kubera iki? Kubera ko watanguje ijambo ifanta, wabonye iyo fanta nyene y'700. Hama tuke kwigwa turagorana kabisa, inshuti yanje, kuva mu Kanyosha gushika iyo urwo rubanza rwa ruzobera. Ninafata tagisi ya make, kubera nta mariage nimwe uzoronka mu gisagara ca Bujumbura ihera saa 1 z'ijoro. Zose hari ma saa 3, saa 4, kandi baca batangura ngo urumva ngo urabona ngo mugabo kuzova rero mariage iriya yawe izoba iri mu Carama gushika mu Kanyosha, tagisi nayo iriha make, nzoyiriha 7,000. Kandi kuva mu Kanyosha gushika kuri rwa rubanza rwawe nzoba nideplashije. None undihiye déplacement canke ni amahera uvuze ati ndaguhe kubera twakora, tuzoba twakoranye neza, ngo nagafana ndavyumva? Majambo make rero, nabonye yuko ari ibintu vyo gukina. Muracyakinisha abacomédien, ntimuzi ico bamaze, ntimuzi ivyo ari vyo, muracyabifata ko ari ibintu bisanzwe, ibintu bisanzwe. Kandi Nk'ubu iyo uhamagara umuririmbyi yakubwiye miliyoni 2 cyangwa miliyoni 3. Hariho Kuko n'abavuga yarenga. Ubona ko ari we ariko arakora, abakomedi ntibariko barakora. Nivyo twokwita gutakaza umwanya. Urumva rero baha agaciro aba comédiens, nabo n'abakozi bariyumvira. Yego cyane, bazoba bakoze. Jewe ico nico norangiriza ko. Hanyuma rero nkabambwiye rero ariko baratwumviriza bose babandanya badukurikirana, nkaba nipfurije abantu bafise inzobe kuvyibuha bakaba ni banini, ngipfuriza abantu birabura kugira inzobe, abantu bagufi bagufi bakaba barebare. Ndipfuriza abantu usanga bafise ibitwi bijebaraye yuko amatwi yabo boyarodresa kamera neza. Kandi nagenda bagiye kugira ngo bishoboke nuko buguma bakenya imisaya, uguma urya imisaya. Kurya imisaya niko amenya amatwi aceza, amatwi akagororoka, aca usanga yagiye ku ruhande rumwe ameze neza, ngo fye kamenya bayagorora n'ipasi suko none bane nagahwanisha. Reka tuzosubira. Urakoze cyane. Yego sha, korego. Merci beaucoup. Yego sha.